namukela nakambe ka Master Xitsonga analyst. Channel, and of course, yeah, ita khelo la mranga phanda man, ben mayanga the president, linga wafseka swinene. Yeah, even then from there ta hi hundze hi ya section ya manyangadzi vele lo nga namuri wa very big fan ya usungo Mr Post ku nga Soli Gezanukeri, even then makumu of course still ha hetelela hi timhaka ta Bliss Boy. Yeah, so namuntlha of course akuri sikunkulu a ri on swinene between Kaizer Chiefs vele ku ri derby la yi hlanganeni kun'we vele na Orlando Pirates eka siku of course vele ra 28 February. Hi chankahla va yi twanga Chiefs la yi nga hetela yi biwe 3-0. So no hlamala mi rhanga phanda no hi hetela va yi postini manjheni la kombisa ku hey ku ri hey yi vavisekini la yi nga ku trendeni vele na hi swin'wana hi nga ta hi kha hi swi khavhara. So yi fika yi tsala this post, as you can see loko fika hi pfula kwalano of course hi fika hi vona yi fika yi tsala ku se vona va yi za lava va Chiefs why va nga koranga mati va Chiefs yi toloveta hi va dlidlimbeta. Yeah, va ka Mtaung hi taken serious. Mtaung played football, he knows better. So loko msika Mtaung avandi swona ndi swa straight ku yona makuva yi tiva na football i tlangele and stuff like that. See va torisa vitoro swa mranga phandi vo didlimbeta amti wangeni but yeah and stuff like that. Leswo of course ka va hi kombisa swona kwala mranga phanda kwala, okay. Loko hi landzelerisa hi kuma ku hi mhaka la yi ri serious swinene hi vasekeni mihlawutsa na post la nga fa kombisa ku ni kombela ku chekeriwa president loko va right cause volo nyenga la stud and va nga hluli xikipa ku ya ku phefumeni vhele 17 amtuku that like so a swona ka mi rhanga phanda impela yi vasekeni na hi hi cheka ti-images kwalana hi vona hele mi rhanga phanda kwalana na facial expression hi yona kwalana yaleyo ku yi nga ku smiling leyi nga hala makumu a ni tiku loyi i vonaka yini team lo nga na swi komba nga ri ku smiling but yaleyo mi rhanga phanda yi ri disappointed as you can see kwala. So hey swa ku vona bolo la as a group movha wa hlawuna u vona hi lola possible a ni swi voni kahle ku yini movha leyi a ni koti ku yi vona kahle but yeah swi komba na ku tshamuni as a group kwala kha ku vona bolo and stuff like that. So a ni kha ni cheka na ti-statistics la and overall hayi ngova bad ngo Chiefs yo tsandzeka ti-shots on target, as you can see yi shoote 2 yi tsandzeka ku kora. Pirates yi shoote 6 3 tiva ivi 3 tinghena vona mhaka leyi. So yi ve na advantage leswin'wana maswoloko Chiefs a yi na advantage position a yi right eka ti-offside a yi right na ka ti-fouls a yi right na le ka ti-yellow cards maswona a yi right kwala and stuff like that. So hi ngo summarize ti-goal leti nga nghena vele goli ya ku sungula ya Pirates yi nghene through a corner la nga fika ku boha bolo ku humela deflection somehow ivi yi nghena unfortunately for Kaizer Chiefs a ku ri goli yo sungula ya Pirates yaleyo. Then goal ya vumbirhi as you can see kwala yi sukile from the center la Pirates yi nga ti kombisa power swinene, as you can see hambi swi ri kha yi tlumbatlumba yi kombise power ivi goal yi fika yi nghena yi nga hlamarisa from that angle swi rheko goal yi nghena but yi kumeke yi nghenile, as you can see a ku ri goal number 2 ya vo yaleyo. Yeah, and then goal number 3, as you can see I found a throw in, even then ifika yi hediwa yi nghena vu tshiko nga ri makwang no makwang tu ku vatlangi va Chiefs lava ndlayeni ka a swi meni hi tshikini Chiefs versus 2017 ku nta yi vuyela ntsena ku yi wina la khapu ncini sweswo player yi tshikwa yi nga makwang just like that a ku ndliwa yini kwalaho hayi swilo swa kona. So unfortunately mrhanga phanda yi ta ya performele 17 yi na gome ko ka ni mali yi ta yi kha yi nghena at least yi ta thoveka nyana but hayi this time around swi komba swi yiva swinene yi ze yi posta mrhanga phanda.
a yi nga khomekangi kahle yona yi tikomba yi tsakile loko to suka because yi endle na advert a yi mbale na xikipa xa Chiefs loko kha endla advert ya le 17 so unfortunately a yi changi kahle a yi changi kahle so a ri hedzi leswo hi leswo sorry vaseketeli va Chiefs ni un'wana wa n'wina ni lo yi jinda versus 2017 and then nge vuyi until yi ze wina cup so mani affecteki hi leswo mi rhanga phanda hayi a mi twiwanga mi biwini 3-0 bana ya i mdali vele khita ka post la itsale manyangatsi leyi nga ndako aza a hlaseriwa hi n'wa the big fans ta wasunga Mr Post Olugeza Nugera I fike one of course Afrika tsala kombisa mhaka ta wa Mr Post must get a PR manager as soon as possible a kuma na munhu who is smart on his side to revive his career ku teka ti-advice ta swi oxa nyama swakwe swa tlulesa swi le ku onheni ka brand yakwe hi leswi of course manyanga tsa fika tsala swona kona and stuff like why na ku ni vone comment ya miranga pounder let me try to see no ani yi vone a yi kombisa timhaka ta manager ko ku manager philane walo ntirho as a manager ya mzhaso Olugeza Nugera i fika a hlasela swinene la yeah of course fika hi kombisa ku Mambuxi vula manyangatsi Mambuxi xi ri ku laveka PR yo endla yini hi so loko ku va na PR xa dya hi Facebook na hi ku xi hakela hi meda hi mhaka phosa okay kumbe xi twa Zwanaka Mzimbabwe loyi wa hala ka Xikondo phosa a nga bohi ku va na PR hi ku i topic ya vun'wina na ximbiri xa n'wina everyday nakona in terms of trends I have to agree with Olugeza Nugera Mr Post is always a topic it's always a topic because ku na miranga phanda yi tshama yi kha yi n'wi hlasela vhele ka nkarhi wa sweswi and ku va miri a swo vula ngopfu nchumu because ku ve na nkarhi na yo miranga phanda yi nga miyela kha ku hlasela yena bana the beef minkarhi leyi va makulambhenyi so unfortunately ka ha to tika lembe ri na loko khe hi languta timhaka ta yindlu so yes Mr Post wa ha to trenda obviously so the issue yi nga va yi ri kona ku nga ku ri timhaka ta ti-gig yes ko inside ra manager I agree laha hi kaneta ku Olugeza Nugera nga kombisa ku timhaka ta ku Mr Post va ku u na manager i swa genge va gomcha va nga tivi ku value ya vona va cinelaka ti-manager na ti-sponsor a swi loyi mali Olugeza Nugera mina loko a ku ri sweswo a nga ta yi heta yindlu a nga ta spenda over 5 mita ka yindlu ya yena liya so swi clear ku mali yi va yi ri ku ngheneni loko ndle ka mali swinene hi xiyimo xa le henhla swinene sweswo mi swi vulaka I disagree nga swi vula xitano I disagree in that aspect yo o tsakisa ku cina ti-sponsors a nga ta aka yindlu liya na timovha sweswi mo cheka mi ta swona ku loko edayedeni ka timovha swona ku se na ti-Tiguan la tlhelo na ti-Porsche na ti-Benz like yes various car i le ku ndleni ka mali a kona ka mali I disagree Olugeza Nugera ka le aspect Mr Post hinkwaswo a nga boheki ku va na swona hi ku u humese more than 8 albums a ri hava thyaka rero i ngove and stuff like that but Olugeza Nugera i manager I think ya wa hi lava PR I right trending right na swi vulavula yona Mr Post obviously so I think hi side ra manager ya laveka a kota ku kuma ti-gig because a swi pfuni nchumu swi nge pfuni nchumu beef yi le ku teni mi ta mi ri la yoma kwala loko lembe ri hela kwala hi beef ya mirhanga phanda since ma swona ku ta endlo tirini so kona manager ya laveka swi nge pfuni nchumu mi defenda swin'wana na swin'wana but swa PR I agree there is no need yo Mr Post a va na PR ya ntwi ku va Mr Post di nghena laha nyana swiminetsanyana tichinga yana u va a vuyini so ya hi leswo even very still tlhe ta Blaze Boy ngome swi to ku famba na Makhadzi so Makhadzi va ku xava a cam a va ri swin'we ku ri mhaka leyi serious ngopfu a yi serious swinene a ku va theory nga khale kha yi developa se mhaka sweswi hi nga ka 98% ya hi le video kona as you can see a va ri swin'we ta ti-cover nini swi serious guys swi serious swinene vona ti-cover come on guys swi nge ndliwi vanhu njhe swi serious swinene as you can see kwalano Makhadzi was very happy like swa tikomba ku there's something ako ku yes she was happy and stuff like that as mi swi vona ku ri so a hi nga la tani ku congratulations to Makhadzi a vhevhela vanhu va timali hambi hi nga congratulate man swi ku va vanhu va timali man so valo Makhadzi she was so happy na munhu wa kona loko na xikandza lava gomiya so Mr T ni ri sweswi hi le ka kambe nteni hi le ka 98
why I showed the case shot the case loko ku case 1800 showed mata case na yo Bliss Boy chata kunene man chata kunene wana opportunity msayina la I'm just saying ni nga ta cinciwa na memara mene nkarhi wun'wana but hayi swi kahle Bliss Boy loko mi ri marhandzweni ha swi vona hi le ku voneni khale khe developer theory lesi hi le kule ngopfu hi le ka 98 hi le kule ngoma njheni hi le kule ngoma njheni so hi nga vula tani ku hayi mhaka kahle swinene leswi makhadzi a nga swi endla and stuff like that so hi leswo loko ri amukeza mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe guys lamba aweda I think mavo loko fika guys ifika hi movha leya mali guys ngaze yimela mina ukususa suka eyayimela kule for sake ya vutomi bya wena wasitwisisa guys loko ni kususa la mani kususa ku ixigevenga kumbe wa ni chavisa mina ni suka ni tikhomele mulakalaka wa mina ni nga swi kota ku ti protect masitwisisa but wena ni kususa hi ku na swi tiva ku xigevenga loko xi fika a xi nge ku byeli kusuka ni lava kg i ta tikuma i ri nghozini swilo swo nga swi tivi tolo ku endleke heist la a Witbank ku kumeke ku dubuleka vasesi vambirhi obvious va dubuleke a va ri around la vanhu lava va mali a va tirhela kona but loko vasesi lava vo kota ku twisisa ku vanhu lava la ku tirha ende swilo leswi va tirhaka hi swo va tirha hi mali everyone mali wa yi lava se n'wuma yima la loko mi kombela mi suka mi tshemi mi explainela ku ya i twa nga ku na ku tekela mali a ni telangi ku teka mali ma yi twisisa guys mi ta fa mi fela swo ka mi nga swi tivi loko vona movha leya mali vona rifu i tlangela le kule i hi siya hina na rifu ra hi loyi aplayela dayiding ha yi tiva ene na swi ta why ni kususa i ta hlamala ni susa kokwani lonkulu la fambaka hi tinhoka ni kokwani kombela mi ya yima hayi ku na vachava kokwani lava va nga ni khoma kule na swi ta ku na danger la mina nga yima kona ni target so obvious na loko yime tlhelo ka mina you are also target i ta fela swilo swo nga swi tivi mina le ntirhweni ma swi twisisa se a mi koti ku swi twisisa van'we tolo a Witbank ku dubuleke vasesi va yi2 ku dubuleka na socha rin'we ra hina member ya hina rest in peace brother a yi vona mba careful guys loko mbo movha leya i nga ha yimeli ku byeriwa kusuka ya wela le kule hi ndlela leswi hi swi endlaku hi heta a hi teki nkarhi la mi ta sala mi humesa mali ya ni tele ku humesa mali i ta fifela swo nga swi tivi